Sile tuzan zong thawknak ah biahal ding hna ummi nan ngeih sual sile biahal ding tete hna nan thinlung a ummi um sual maw? Biahalnak in kan vun thawk hnik tuah lai. Nan ngeih sual a si siah cun biahalnak in caan vun thawk dingah kan sawm hna. Nan ngei sual maw? Kha a tlangpi a khamhnak te ka ti ṭhan i hal ding kan duhmi cung maw pa lei zong si ah nu lei zong si ah um mim sual ma um lo president pa tah hal ding um maw Lo Jedin zong lo. Fiang ko te. Fili zong lo. Fibi zong lo. Okay. A siah cun halok um lo ahcun ka vun lan lai. Nizan ah ka taan mi kha khoika dah kan taan tiah cun hika hin Kanaan ram kha khoika can ah dah dir tiah cun Pathian pennak aiawh a dir ti kha nizan ah kan zohmi kha si. Hikan Egypt ram a si i Egypt ram khan Israel mi kha Kanaan ram Biakam ram lei ah khan an kal ti. Kan an kal i rili sen an vun tan dih bak khan Pathian nih biakam a tuahpi hna i zeidah biakam hna tiah cun nawlbia pahra, thukam pahra khan nawlbia kamh hna. Thukam pahra khan nawlbia kamh hna i a sullam cu hika i Kanaan ram cu Pathian nih a derh te hnga dingmi a pennak ram a si. Cu pennak chungin an luh khawh nakhnga ding caah ka bia nan ngaih i ka thukham kha nan zulh a si siah cun Kanaan ram ah kan luhpi hna lai tiah bia rak kamh hna i cu a biakamnak kha a biakam kha an zumh i an zumh tikah an zumhnak kha tuahnak ah lang i an tuahmi tuahnak cu nawlbia pahra thukam pahra kha nifate an nunnak ah an i nunpi zulh an i thawk an vun zulh an zulh tik bang ah khan an zulh ning kha ai lo cio lo. Hihi nawlbia thukam pahra kha selaw a cheu nih khi tiang an phak, a cheu nih khi tiang an phak, a cheu nih khi tiang an phak, an phak ning kha ai lo cio lo. Sihmanhsehlaw nawlbia pahra an vun zulh kha zulh hram an vun i thok tuah hram an vun i thokmi an tuahnak le an zulhnak kha an zumhnak i tette a si. Na vun theihthiam lai dah ti ka zumh i nawlbia pahra chungah khan pakhat na zulh zongah pakhat na zulhmi kha na zumh ruang i na zulhmi si. Pahnih na zulh zongah na zumh ruang i na zulhmi si. Panga na zulh zongah na zulh ruang na zumh ruang i na zulhmi a si caah Makha na zulhmi ruangah khan pennak chung Kanaan ram i an va luh kha si loin an zumh ca tu ah khan si. An zumh ca tu ah khan nawlbia khan zulhmi si. Ti khan na vun theih lai dah tiah ka zumh i na vun theithiam ma theithiam lo cu ka thei lo i nawlbia a zul kho dihmi lawnglawng kha Kanaan ram an lut lo. An zatein Kanaan ram an lut dih. An luh a fawinak cu Egypt ram in a chuakmi upa kha cu ramcar ah khan an thi dih i an thi dih i ngakchia ramcar a chuakmi ngakchia le mino vialte kha Kanaan ram an va lut dih. I cu Kanaan ram an va luh dih tikah cu nawlbia pahra cu Kanaan ram i an umtu Kanaan ram i khua an sak chung i an nunphung ah khan a cang. An nunphung ah cang i nawlbia pahra kha nawlbia pahra kha an zulh. An zulhnak a ruang cu Pathian biakam kha an zei? An zumh cang. Nawlbia pahra an zulhmi hi Nawlbia pahra an zulh caah Kanaan ram an luh khi si loin an zumh ca tuah Kanaan ram an lut. An zumh ruangah an zulhmi si ti kha na vun ka philh piak lo. Tahchunhnak ah nu in ka tahchunh siah cun nu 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 nan si ko nain nan sam kha ai can cio lo. Nan sam ai can cio lo, nan sam hnakhaw can ummi um, liang can ummi um, keng can ummi um, tawk tiang ummi zong nan um. Asinain nan sam a sau tikah nu nan si. Asinain nu nan si nain nan sam a sau ning kha ai can lo. Cu bantuk cun Pathian biakam a zummi paohpaoh nih nawlbia an zulh ning hi ai can lo. Tam deuh a zulmi an um, tlawm deuh a zulmi an um, tam deuh chin a zulmi kha an um. Sinain hi an zulhmi ruangah Kanaan ram an phak kha si loin an zumh ca tuah Kanaan ram an phan. Biakam an zulhmi tu kha cu an zumhnak nih a hei chuahpimi tuahsernak kha si. Na van theihthiam lai te ka zumh. Cucaah sihmanhsehlaw Pathian nih phung a ngeihmi cu sualnak man cu thihnak a si tiah phung a ngeih caah nawlbia khan vun zulh i an zulh an zul kho dih lo. Nawlbia an vun zulh tikah cu an zulhmi nih cun an zeidah langhter ti cun an zumhnak kha langhter. An zumhnak kha tuahnak a langh tikah Pathian nih zeidah tuah tawn ti cun zeidah a luanter tawn kha sathi a luanter tawn i sathi nih a biakam kha a fehter peng. Cucaah Israel mi nih kum khat ah puai voi khat an ngei i cu puai voi khat an ngeih fatin te cu nizan ah ka vun langhter kha Bible khan nan zoh ṭha lai. Leviticus dal 16 nak nan zoh ta hmanh. Leviticus Leviticus dal 16 nak. An hmu kho maw? Hleiruknak kha kan zoh ta hmanh lai. Hleiruknak Hleiruknak caang nganak ah khan Pathian nih zei a ti? Mipi hna sin zeidah nan lak lai ti? Meheh, meheh tum pei zeidah nan lak lai ti? Pahnih nan lak lai ti. Cun caang ruknak kha van zoh ṭhan law Aaron nih khan puan thlam chung a luh hlan ah zeidah tuah ta? Cawtum kha a thah i amah caah khan sual thawinak kha a tuah ta. Cu dih hnu caang suihnak ah Pathian nih zeidah lakter hna? Zeidah lakter ṭhan hna kha caang suihnak ah? Meheh pei zeidah lakter hna? Pahnih a lakter hna i cu pahnih lakah caang riatnak khan zeidah an tuah? Meheh pahnih kha zeidah an tuah? Camcawh fung an zuh i pakhat kha Pathian caah, pakhat kha ramlak i thlah dingmi caah an tuah ti. A fiang ma? I cun caang 15 kha vun zoh law, caang 15 kha vun zoh law, tlangbawi sorry, caang 14 kha vun zoh law, Tlangbawi nih zeidah a tuah kha? Tlangbawi nih zeidah a tuah? Cawtum thi kha lak i a kutdong in a thi kha khoika cungah dah voi sui thek kha? Velngeihnak ṭhutden cungah khan sathi kha voi dah a thek? Voi sarih a thek. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in tuu zong kha voi zat a thek ṭhan ahcun voi sarih a thek ṭhan i cun Aaron nih khan zeidah tuah tiah cun caang 20 le caang khatnak kha van zoh ta hmanh. Zeitin dah tuah kha? Aaron nih a kut pahnih kha khoika dah chiah? Tuu pakhat cungah khan a chiah i thla a cam a cam dih hnu zeitin dah tuah? Caang 20 le caang hnihnak ah cu tuu lu cung te a kut a chia i ṭhatlonak vialte kha tu cungah phuan dih hnu ah khan tuu kha zeitin an tuah? Tuu kha khoika dan kalpi? Ramlak an thlah. I mah kha Jew mi hna nih puai an ngeihmi vialte lakah puai dawh puai sunglawi taktak a si. A hlan ah cun Kanaan ram an va luh tikah hin Solomon Temple khan nei rih lo i Solomon Temple hlan ah khan zeidah an ngei ti cun puan thlam an nei. Zeidah an ngei? Puan thlam an nei. I Pathian nih ton hmun a rak chiah i hi Israel mi hna a kawh hna thawk in Pathian nih hin aw etin ka chim lai. Adam nih khan Pathian a ton tikah lungpi cung zong a ton ko, thingpi tang zong ah ton ko. An duhnak paoh ah Pathian le Adam kha an rak i tong. Cun Noah chan hrawng kan vun zoh a si si cun Pathian nih chiahpiakmi a ngei i tlang cung hna hin raithawinak an tuah. Israel mi hna chan a rung phak tikah cun zeidah tuahter hna ti cun puan thlam a sakter hna. Puan thlam hi ramlak an i vahpi, ramcar i khual an tawn lio zong an i vahpi. I Kanaan ram an va phak hnu zong ah hin caan saupi puan thlam chungah Pathian khan ton. Kha hnu ah khan puan thlam design khan Solomon nih zeidah sak tiah cun temple a vun sak. Temple chung lawnglawng ah tlangbawi nih Pathian kha a rak ton. Adam nih cun khoika dah ton? Lungpi cung le thingtang le khoika paoh ah tan. Noah chan hnu Abraham te hna chan ah cun khoika ah? Tlang cungah. Israel mi hna chan ah puan thlam ah. Solomon chan hnu in temple ah. Na vun fiang ma? Cun nihin kan nih Khrihfabu chan ah hin khoika dah Pathian kan ton? Khoi ah? Khoika dah Pathian kan ton ve? Ha? Thlarau a si caah thlarau a simi cu khoika paoh ah biak ding a si caah zun inn zong ah Pathian kan ton, tlang cung zong ah Pathian kan ton, biak khoika paoh ah kan ton i thlarau a simi Pathian kha thlarau biakchan a si caah hmunhma a um ti lo. Nihin kan i chan ahcun Pathian tonnak hmunhma a um ti lo. A fawinak in na thinlung chungah Pathian na ton. Nangmah kha ingta na kal siah cun ingta zong kha Pathian nan i tonnak si ko. Tlang na kai si cun tlang cung zong nan i tong ko. Thingkung na kai si cun thingkung cung zong ah kan i tong ko. Tikhan Pathian biaknak hmun hi ai thleng zungzal. Cucaah thla na cam tikah Israel mi hna nih thla an cam tikah tlang thiang ti te hna khan rak hman. Na tlang thiang ah, na biakinn thiang ah, na biakinn thiang rak timi hi temple kha a sawh duhmi si. Sinain kan i kan chan ahcun tlang thiang a um ti lo, temple thiang zong um ti lo, biakinn thiang zong um ti lo, biakinn thiang cu khoi ka dah si ti cun nangmah le keimah tu kha biakinn thiang a si cang. Pathian hi amah cu ai thleng lo nain a mi pawl nih ka tong hna seh a tinak hmun kha ai thleng lengmang. A hlan ahcun thingkung tang an ton, a hlan ahcun lungpi cung an ton, a hnu ahcun tlang cung an ton, a hnu ahcun khoika dah an ton, puanthlam chung an ton, a hnu cun khoika dah an ton, Solomon a sakmi temple chung an ton, a hnu cun khoika dah kan ton, atu cu kan thinlung chungah Pathian kan ton cang. Cucaah thlacam te hna biakinn kher i va kal thlacam a hauh lonak hi mah pawl kha update na hngalh lo a si ahcun a biakinn kher kher ah khan thla na va cam thut lai ti bantuk khi thil khi tampi um khomi si ti kha tlawmpal te van in hrawmh kan duhmi hna si. I atu ka chimmi hi zeitik lio caan ah dah Pathian khoika hmun ah dah Pathian an rak ton lio si tiah cun khuazei ah puan thlam i Pathian an ton lio caan ah khan si. Puan thlam Pathian an ton lio caan ah si i Israel mi nih kum khat voi khat sual thawinak hnga ding caah biakam fehternak le sual thawinak caah raithawinak an tuah i cu an tuah tikah tlangbawi kha hmasa bik ah amah ca khan sual thianhnak kha tuah ta hmasa. Zei na sual thianhnak kha a tuah ta hmasa? Cawtum, cawtum a thah i a sualnak vialte kha cawtum in thawinak a tuah dih hnuah meheh pahnih khan lak i camcawh fung in an thim i pakhat kha ho caah Pathian ca, pakhat kha ho, pakhat kha thlah dingmi. A fiang ma? Cun thlah dingmi hihi Pathian ca kan timi le thlah dingmi kan timi a pahnih te hin Jesuh hmanthlak veve khan si ko. Thah dingmi zong Jesuh hmanthlak, ramlak i thlah dingmi zong Jesuh hmanthlak veve si. I tu pakhat khan thah i a thisen kha puan thlam chungah vung luhpi i nizan i kan langhtermi biakam kuang kha ti. Tikhan biakam kuang um i mah biakam kuang cungah hin velngeihnak ṭhutden a um. Cu velngeihnak ṭhutden a hmai le a pawng ah cun tlangbawi nih khan sathi kha voi sarih a thek. Cun cu a thek dih hnuah tuu pakhat te cungah khan tlangbawi nih khan a kut pahnih te khan a chia i Israel miphun vialte sualnak kha a chim a chim a chim a chim a chim a chim dih hnuah makha tuu kha ramlak ah an thlah. A sullam cu mah tuu nih hin kan sualnak vialte kha a kalpi tinak caah khan drama an si maka kha. Drama an si ka ti tikah a si lo tinak khi si loin cawnpiak duhmi a kan ngei a kan cawnpiak duhmi cu Jesuh nih Jesuh cu Pathian tuufa vawlei sualnak vialte a kalpitu tiah John nih dal khat caang 20 le caang kuanak John a chimmi hmanthlak kha Biakam Hlun ah khan drama khan an rak tuah. Tlangbawi nih khan a sualnak vialte miphun vialte sualnak kha a lucung te chia a kut kha chia i a phuan. Bawipa na miphun cu macun kan um macun kan um kan tling lo nawlbia buarnak vialte kha a chim a chim a chim a chim a chim dih hnu ah khan tuu te kha ramlak ah va kal te ti ramlak nih khan sa zong nih khan va seh ko lai. Ramlak an kalpi a sullam cu makha tuu te nih khan Israel mi sualnak vialte kha ai phorh dih i a kalpi tinak kha si. Cun an thahmi tuu te nih khan kan sual ai ah mah tuufa te hi a thi tinak si. An thahmi tuu zong nih Jesuh a langhter. Cun sual an phuan i an lu cungah sual an bungh hnawh i ramlak an thlahmi zong nih khan Jesuh hmanthlak a langhter ṭhiamṭhiam. Kan vun fiang lai dah tiah ka zumh i cucaah ka chim duhmi cu zei a si ti cun Kanaan ram an luh chungah hin Kanaan ram luh lai ah khan Pathian nih nawlbia pahra in bia a kam hna i nawlbia pahra bia kamnak nak an zumh tikah khoika dah an luh cang tu cu Kanaan ram an lut. Kanaan ram an lut i cu an zum tu nun cu zei khi a si tiah cun nawlbia pahra zulh kha si. An zul kho ma? Zul kho hlah. Cucun khamh an co ma? Co. Zeiruang dah khamh an co? Zeiruang dah khamh an co? An zumh caah. An zumh caah zeiruang dah? An zumh caah khan nawlbia an zulhmi kha si. Kan vun fiang ma? Makate kan caw lengmang caah khan me hi Laimi Khrihfa vialte kan buainak cu maka kha nawlbia le makha te lawnglawng kha kan buaimi si. Makate kha fiang lak te khan vun ngai law na caah hin na babuah vialte chung kan Bible ca fiang ko lai. Cucaah nawlbia pahra khan bia a kam hna i nawlbia pahra cu zei si cun biakam a si caah cu biakam cu Israel mi vialte nih an zei? An zei? An zumh. An zumh bak ah khan Pathian nih zei ah dah cohlan piak hna? Mithiang ah a cohlan piak hna. Mah hnu tu ah khan an zumhnak nih zeidah chuahpi ve? Nawlngeihnak a chuahpi ve. Nawlngeihnak a chuahpimi cu zei? A nawlbia zulh kha si. A nawlbia zulh kha si nain an zul kho dih ma? Zul kho dih hlah. Zatlan tan tim ah khan a tang na, a thokka tang na, an i lo cio lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih mithiang a rak co hna le a rak khamh hna cu a biakam an zumh ah khan a si. Tahchunhnak ka vun kir ṭhian si ahcun Abraham nih Pathian biakam a zumh ah khan a zumhnak kha Pathian nih zei dah cohlan piak? A dinfelnak a cohlan piak. Abraham kha a ding thluangthluan ma, a ding zungzal ma bo ah khan a duh ah vur a zuang i a nupi hna kha siangpahrang ah pawn. Ai ngaichih i Pathian minung ah a hei cang ṭhan lai cu Cathiang nih cun Abraham nun cu a teiseh cun a ṭial lo caah a duh Abraham kha a zuang a duh a zei a kai a duh a zuang a duh a kai zeidah ai thleng lo Pathian nih miding nih a rak cohlannak kha ai thleng ma makhat te khan a philh lai lo. Cucaah Israel mi vialte hna Kanaan ram an va luh tikah Pathian nih zeidah biakamnak tuah hna ti cun nawlbia pahra in biakamnak a tuah hna. Hi nawlbia pahra nih zeidah a kan hmuhsak ti cun Jesuh kha a kan hmuhsak. Na van fiang ma? Nawlbia pahra cu Cathiang chungah nawlbia pahra cu Jesuh a si ti cu a um lo nain Jesuh i a nunphung vialte kha hihi nawlbia pahra hi a si. Na vun theih fiang lai dah tiah ka zumh. Hihi Kanaan ram cu a pennak a si rih lo maw? Israel mi hna Kanaan ram an va luh ah hin a pennak a si rih lo. Sihmanhsehlaw pennak i a drama a si. A fiang te. Pennak i a drama a si caah hi pennak chung an um lio ah hin zei nih dah a uk hna awk si? Ha? Nawlbia pahran bia kamh hna pennak an va luh tikah zei nih dah an nun kha uk hna awk si? Zei nih? Dan nih khan uk hna awk si. Dan zeizat nih khan dan pahra nih khan an nunnak kha uk hna ding si. Cu bantuk cun kannih zong Jesuh nih a derh laimi pennak chung kan va luh lai tikah aho nih dah kan uk ve awk si? Jesuh nih kan uk ve awk si. Na vun thei na vun thei fiang lai dah ka ruah. Cucaah cun nawtdan pahra kan timi hi aho thinlung dah si? Amah Jesuh i a duhmi le a duh lomi thinlung khi si. I tikah hikan atu cu Kanaan ram ah kan lut cang lai. An zatein Israel mi vialte kha khoika dah khua an sak cang te cun Kanaan ram chung an um. Biaceihtu kha vun kau ta hmanh. Na Bible ca biaceihtu timi kha zeitin nan ti caw thuṭhentu in sama Joshua pinte a vun changtu cauk kha Joshua pinte kha Joshua pinte cauk kha si lai. Dal hnihnak caang thumnak kha vun zoh law Kanaan ram an va luh ah khan Pathian nih miphun vialte kha a ṭhawl dih hna maw? Ṭhawl dih hna lo. Biaceihtu Joshua nih khan biaceihtu si ko kha. Biaceihtu hika biaceihtu pahnih pathum na rel tikah pathum pahnih pathum kha van rel law Kanaan ram an va luh ah khan miphun dang fate te kha Pathian nih a ṭhawl dih hna ma? A ṭhawl hna ma? Zei ruang dah ṭhawl hna lo? Na Bible ca kha van rel law. Ha? Caang hnihnak kha van zoh law. A fate pahnihnak aw. Sorry. Pathumnak kha. Cu ruangah kei khal in nan hmai ihsin annih cu ka dawi suak lai lo. Zoh, nan hmai in annih cu a timi kha Kanaan ram chung a ummi miphun fate te pawl kha kan dawipiak dih hna lo e te. Zeiruang dah dawipiak hna lo? Annih cu nan hnak ah hling bek an si ding i. Kha nan hnak ti cu hika hnak panga in mu hling an si lai i. An pathian pawl cu nan hrangah thang an si ding. Kha hika hin an pathian kha kan siasal mu siasal miphun Philistine le Amor le tibantuk pawl kha miphun fa tete kha tampi an um. Mah kha Pathian nih khan a thianhpiak dih hna lo. A fiang ma? Miphun fa tete Philistine, Amor miphun, miphun dang tete a thaw dih hna lo. Miphun fa tete siasal a biami kha kaa kip ah khua an sa. Zeiruang dah ṭhawl piak dih hna lo? Ha? Zeiruang dah a ṭhawl piak hna lo? Caang hnihnak khan van rel na fiang lai tiah ka zumh kha. Caang hnihnak khan van rel ta hmanh pahnih pahnihnak kha. Hi ram luahtu pawl thawn kawp awknak nan tuah lo ding. Kha hika ram i ka ṭhawl lomi hna he khan biakamnak nan tuah lai lo, a peh zong nan i pehtlai lai lo. An biakṭheng pawl nan siat bal ding. An biakṭheng vialte khan nan ṭheh dih hna lai i an nawl ka aw kha ka nawl kha nan ngaih lai. Ka rak lo ti nain nannih in ka aw nan ngai duh lo. Ka aw nan ngai lo. Cucaah Ziangah so hihi nan tuah? Ah, cun caang thumnak. Curuangah kei khal in nan hmai ihsin annih cu ka dawi chuak lai lo ding. Kha, na vun theithiam ma? Hi Kanaan ram chungah nan luh tikah hin ka nawl ngai ding bak le siasal vialte ṭheh dih ding le hrawh dih ding in bia kan kam hna nain ka nawl nan ngaih lo te tik i chimhringtu dingah miphun fa tete kha kaa kip ah ka chiah hna ee ti. Ka nawl nan ngaih lo fate makha hna pawl kha nan hnak ah hling an si lai ee ti. I a sullam cu hi Kanaan ram chungah hin zumlotu miphun fa tete Pathian nih chiah hna i Israel mi Israel mi nih Jehovah Pathian sin i fel tein um paoh ah hin miphun fa tete hi an tithantu le an sal ah khan an hman hna. Sinain Jehovah Pathian kha hnulei an chit tak i Baal pathian an vun rianh ve bak a si ahcun Philistine an si ah Amor mi miphun dangdang miphun fa tete nih khan sal ah an vun tuah colh hna. Sal an vun tuah hna i Israel mi khan au i Pathian nih khamhtu a vun thlah hna. A vun khamh hna i cu tlawmpal ah cun Baal pathian an bia ṭhan, an au ṭhan i thla an cam ṭhan i chanchuahtu mi pakhat a vun thlah hna. A vun chanchuahnak kum kua kum hra khi fel tein an um i kum kua kum hra hnu khan tesa an phoh ṭhan. Baal pathian an bia ṭhan. Pakhat an vun hrem hna, an au ṭhan. Pathian nih a chuah ṭhan hna. A vun chuah hna khan kum hra hlei nga an fel. An phoh pian ṭhan. Miphun fate tein an hrem ṭhan hna. An au ṭhan. Pathian nih chanchuahtu vun pek hna. A vun chanchuah hna chungah khan kum hra hlei nga an fel, an phohpian ṭhan mah ti lengmang bak a si. I hi Kanaan ram pumpuluk i an nun hi kanmah zumtu pumpak kan nun he ai lo bak te si. Me hi ka pum hi ka nun mi a si lo sile hi ka pum hi le ka family ka innchungkhar kha hi Kanaan ram he hin ai lo bak te khi si. Thlarau lei in ka chim duh bia. Kannih minung zong hi Pathian nih a vun kan thluachuah i thluachuah vun kan pek tlawmpal khan kan vung phoh pian. Mah khan harnak kan vun tong i Bawipa kan ti Bawipa na kan hrimh. Tlawmpal ah thluachuah vun kan pek i kan zei ṭhan? Kan phoh pian. Kan phoh pian ka ti tikah kan tolh tinak kha mu. Thlarau lei khan kan tolh. Kan tolh i cu tikah Bawipa kan ti, Bawipa kan ti khan Pathian nih revive a kan tuah, revival kan nun ah tlunter ṭhan. Thluachuah kan pek, ma cun kan zei ṭhan? Kan phohpian ṭhan. Mang bak cu si. I a caan ahcun Israel mi hna an fel kum hi biaceihtu hi rak rel ti lo mu caan na ngeih si cun biaceihtu rak rel ah a nuam zong a nuam thazaang tam tuk na la lai. Ah, bak tak si. Hi Pathian nih a vun khamh hna chawng i zumhtlak in um caan hi kum hra, 15, kum 20 hrawng lawng si. Mah an phopian ṭhan lengmang. An sual ṭhan. An sual fatinte kha Bawipa nih hremnak vun tlunter. Ti lengmang khan an ram chungah hin khua an sa. Cu tikah nawlbia pahra khan hi kan khuasa ding an si. Nawlbia pahra cungah khan ka vun kir ṭhan ca lai, thukam pahra chungah khan. Thukam pahra nak a pakhatnak cu zei a si tiah cun pakhat lak ai telmi cu Sabbath khan an zei lai ti a si? Sabbath nan ulh lai ti. Sabbath a rak ul lomi cu rak thah bak si. Sabbath ni ah mei zong kau khawh si lo, khua zong tlawn khawh si lo, thilri zong cawi khawh si lo. Ei Sabbath kha Mah Sabbath hi a mak taktak i nizan zong kan fanu pakhat nih a vun ka hal i hika hin Eden dum ah hin Pathian nih thil a vun ser i minung zeitik ah dah minung a ser kha? Zeitik ah dah minung a ser? Niruknak ah a vun ser i ni sarihnak kha zei ni a ti? Ni sarihnak kha Sabbath ti a ti. Sabbath timi sullam cu dinh tinak si. Sabbath ti cu zeitinak? Dinh. Mah Sabbath dinh nih a sei sawh duhmi cu Pathian pennak chung i kan i dinh lainak kong kha Sabbath nih a langhtermi si. Sabbath hi ai dawh tuk. Sabbath cu ka si lo nain nihin ni kan Lairam i Sabbath hi an tlau dih nain Sabbath kong hei thei lawlaw hna so ka duh tuk. A cheu chung khen thei i ai tinhmi taktak khen thei lo i ka zaang an fak ngai. Sabbath cu pennak i a hmanthlak a si. Ai dawh tuk. Sabbath ni ulh ti cu ni sarih rian na ṭuan lai i ni khat te kha na zei lai? Nai dit lai, na cawl ding. Rianṭuan ma har deuh cawl. Ha? Rianṭuan ma har deuh i din. Ha? Rianṭuan ma har deuh i din. Nan ti sasawh ai seh. Minung nih kan celh lomi cu i dinh hi kan celh bak lo. Dinh cu kan celh bak lo. Dinhnak kan zeidah kan duh deuh? Rianṭuan kan duh deuh. Ei, Pathian nih hin ni sarih chungah nikhat te hin nan i din lai i niruk nan ṭuan lai, nikhat te nan i dinh zongah kan cawm ṭhiamṭhiam hna lai tiah a ti. A sullam cu Nannih cu miphun vialte lakah miphun dang ṭhusa nan si caah pennak chungah kan luh pe te hna lai i cu pennak chungah cun zeidah nan tuah lai ti cun i dinh ringawt a si te lai caah dinh kha kan cawnpi hna tinak khi si. Zeidah an cawn? Dinh an cawng chung. Zeidah cawnpi hna? Ni sarih ah ni zedah a dinhter hna? Ni sarih ah ni khat duhsah. tein tange dan bantuk khan mula dan bantuk khan ni sarih chung an i zeidah a dinhpi hna? Ni khat. I ni sarih chung i ni khat dinhpi kha cu an awngmi nih an sinpi ngai Israel mi hi an buai tuk lo. Cun Pathian a rak duhmi hna cu mi vialte kha rian an ṭuan dih. Sabbath ni ah khan anih cu rian an ṭuan lo. Israel a si lomi nih khan ziah mamen nu lo ah nan kal lai lo maw tiah a vun hal a si cun kannih cu kan kal lai lo ve nihin cu kan Sabbath ni a si kan i dinh ni si kannih cu Jehovah Pathian nih ni sarihnak hi i din uh a kan ti caah kan i din ee tiah an ti tikah hawi he an i bang ti lo. Na van theithiam ma? Makha hawi he i bang lo kha Bawipa nih a duh tuk mi si. Hawi rian ṭuan lio i kan i dinhmi kha Pathian sunparnak bak a si ti kha na vun pemh ve ding ah kan thazaang pek kan duhmi si. Amen. Zeidang solo na sak khawh lo hmanh ah, la na sak khawh lo hmanh ah, vawlei mi vialte rian an ṭuan i e siseh tein Pathian he hawikomh rua i nai dinhmi kha Pathian nih sunparnak a co tikah zeitik hmanh ah na philh lai lo. Kha cu Sabbath kong ka vun chim bia mu. I thong sarih ngei i thong khat pek hi har ma? Har ma? Thong sarih ngei i thong khat pek har ma? Har lo ti. Za sarih ngei i za khat pek har ma? Har lo. Thong sarih ngei zongah thong khat pek kha har lo. Nain atu i mop ting sarih ngei law ting khat pek tah har lai ma? Ha? Ting fang sarih na ngei i mop fang sarih na ngei i fang khat pek har ma? Har lo. Za sarih na ngei i za khat pek har ma? Har tuk lo. Thong sarih na ngei i thong khat pek har ma? Kha cu kha cu ruah bak hau a biapi bak cu na pek ko lai na calo cun na pe kho lai lo. Ting sarih na ngei ahcun ting khat pek ta. Kha cu kan ti ti lai lo kan pe kho lai lo. Cucaah cun ting sarih ngei i ting khat pe phun na si lo caah ting sarih na ngeih ve lo nak si. A fiang ma? Na handle kho ti lo. Makha na ti khawhmi leng a si cang ca khan na ti khawhmi te khan an break ve nak kha si. An theithiam ma? An theithiam ti. Cu bantuk cun Sabbath ni zong ah hin ni sarih chungah ni khat hi an rak i din i an awng min tuk. Sinain hihi Sabbath ni ulh si. Sabbath ni hi zeidah va kal rih ti cun Sabbath kum ah a va kal ṭhan. Sabbath ni khan zeidah kal? Sabbath kum hihi ni si hihi kum a si cang. Sabbath kum ti cu a ni he kan pungsan khat bak si. Kum ruk chung rian nan ṭuan lai i a kum sarihnak kha a thla 12 chung bak nan i din lai ti si. Voi khat i ni sarih chung i ni khat din kha cu an awng min tuk an i din dih. Nain kum sarih chung i kum khat i din kha cu an celh bak ti lo. An rum, an kum a voi, an caw vialte, an salle vialte kum khat chung i dinh bak kha cu a celh bak khan an celh lo. Na vun theithiam ma? I cucu Sabbath ni in khoika dah kal? Kum ah a vung kal. Sabbath kum hi Sabbath kum ah hin an i dinh lawng si loin ngaih vialte kha i hrawm dih ding kha si. Zeidah tuah ding? Ngaih i hrawm ding. Ngaih i hrawm ding timi sullam cu hikan lo kan ngei, nang lo na ngei, lo na ngei, lo kan ngei dih hna. Sabbath kum ah kum suihnak a phak paoh ah hin rian ṭuan ti lo ding. Cun na lo kha ka lo na ti lai lo, ka lo kha na lo kha ka lo na ti lai lo, ka lo kha ka lo ka ti ve lai lo i a ho lo paoh ah khan kal khawh i thingthei lawh ding khi si. A sullam cu makha kum sarihnak ah khan sifak pawl le mirum pawl kha an nun i ruang hna seh ti khi duh. Tahchunhnak ah kannih panga paruk pasarih kan si. Nan lo a ṭha tuk. Kum sarihnak ah nan lo a ṭha tuk nan kum sarihnak ah cun na lo kha ka lo na ti ti lai lo. Kei kha ka lo a chia tuk kan sifak tuk i Sabbath kum a phak tikah cun sei kai put lai i na lo i mitsur dum vialte kha ka lawh dih lai i makha Sabbath kum ah khan zei ah dah kai can ve lai? Mirum ah kai cang lai. Nangmah khan kan i level lai. Maka kha Sabbath kum i a tin duhmi cu si. Na vun thiam ma? Ei Pathian nih hin pennak chungah hin sifak le mirum um phung si lo. Nan nun i ruang dih seh tinak ka si i Na mitthlam cu vun cuanter law ramcar a rami vialte Egypt ram a rami vialte kha Kanaan ram an luhka khan ngeihmi an ngei lai ma? An ngei lai ma? Ngei hlah. Khi kum 40 chung ramcar bak i rami si ro zong an i ken nim lo an sui vialte kha sui cawfa an ser tak dih zeihmanh an ngei lo tak lawng lawng te khan an rak lut an sifah le an rum ning hi tihin an i ruang dih sinain kum nga ruk an vun um se cun hiti a ruangmi kha an i dang i hihi mirum ai cang hi pa te hi mi zeidai can sifak a cang makha kum si vung phak fate kha hiti ummi kha hin chiah duh khi vung kal ṭhan i tin ummi kha hin chiah duh ṭhan na vun theithiam ma aya vun ka theihthiam piak lo ṭha tuk khana nan theithiam ro lo ku ti ko Ha atung ah hin Macau khua sami hi atu zan a rami lawng a si. Kan ban i phaisa kan chiahmi, inn i phaisa nan khonmi hi ai zat hna lai ma? Ai zat hna lai ma? Ngaih hrawm dah nan duh lai ma? Kum sarih dan ah kan ngeih kan i hrawm lai ti selaw kan duh lai ma? Selo a cheu nih kan duh lai i a cheu nih nan duh lai lo. Ho nih dah duh lai tiah cun a tha thu deuhmi phaisa khong lomi nih vanṭhat kan ti lai. Phaisa khong deuhmi susui pa te hna vanvan pa te hna nih cun lung an duh lai lo. Na ngaihmi vialte ṭial. Na ngaihmi vialte ṭial. Ka ngaihmi vialte kan ṭial lai. Minung in kan phawt lai. I ṭhen ding cu kan duh lai ma? Mah khakha Sabbath kum in tuah dingmi ti si. Cucaah kum ruk chung rian ṭuan i a kum sinak i din cu an cel bak lo. Hi zeidah a tuahpi hna te cun pennak nun rehearsal a tuahpi hna. Hi pennak nun an cawng. Pennak Jesuh nih a derh hnga dingmi pennak chungah zei tuah ding? I dinh ding. Cun a sifak tukmi le a rum tukmi um lo ding si caah nun ruang tein um ding si caah khan nun ruannak hi nan celh ma celh lo ti kha rehearsal a tuahtermi hna si. Nan van theithiam ti. I Sabbath kum kha voi sarih an ul tikah pasarih pasarih cu zeizat? 49 a si tikah a sawmnganak kha Jubilee ti si. Kum sawmnganak kha zei? Jubilee ti si. Kum sawmnganak kha Jubilee ti si. I kum sawmnganak Jubilee ah hin cun zeidah va tuah ding a si tiah cun ngaih zong i hrawm, a dinh zong i dinh, mah pinah cun a hlan i loram an cawkmi vialte kha a hlan sin ah khan kir ṭhan te ding. Original a hlan i Kanaan ram an rak luh i boruak bak ah khan kir ṭhan dih ding khi si. Mah tikah Israel mi pawl hi Kanaan ram ah kum 500 hrawng an um ah hin Jubilee kum phan kho ding in voikhat hmanh an um lo ti si. Hi Sabbath kum kha an buang lengmang, an buang lengmang, an buang lengmang i kum nga kum 500 hrawng an um ah hin kum za hrawng dah an buar te cun kum 700 hrawng an buar cang. Eh, sorry, kum 70 hrawng. Kum 70 kha Sabbath kum Sabbath kum kha an ulh lo. Na van thei thiam ma? Kum ruk an ṭuan i a kum suihnak kha i dinh ding si nain an i din duh lo, an ṭuan chih. A khunmei kum suihnak kha an zei chih, an ṭuan chih ṭhan, an ṭuan chih, an ṭuan chih. Rian ṭuan an duh tuk, dinh khan duh bak lo. Jehovah Pathian nih bia a kamhmi hna cu rian ṭuan lo in i din law keimah nih a let in kan cawm hna lai tiah a ti. Ṭuan lo i cawm kha an duh lo i ṭuan nih Jehovah zei i rel lo tu kha an i thim deuh tikah rianṭuan an duh tuk i rianṭuan an duh tuk tiah a ti hna i Babylon siangpahrang Nebuchadnezzar kha a auh. Na vun theithiam ma? Nebuchadnezzar kha i nei manh maw na ram ah rianṭuan awk um maw tiah a ti. Cikcin he rak ra. Cikcin he ra i hi Jerusalem i rianṭuanmi vialte rianṭuan a duh tukmi, zat a hngal lomi, a hak a kau tukmi, Jehovah nih khim tein a cawm ko hna zongah a za a ti bal lomi nungak tlangval ṭhaṭha vialte kha Babylon ah hruai dih hna i lungtum i tia tia hi caw na bantukin a dawhter hna. Nan fiang ma? Babylon ah hin kum zat dah sal an tan ti cun kum 70 sal an tang. Zeiruang dah kum 70 sal an tan tiah cun kum 70 chung kha ram hi rak dinhter ding si. Kum sarih dan ah khan kum sarih dan ah khan kum khat lengmang i dinh ding si. Na vun thiang ma? Kum sawm kum sarih dan ah kum khat i dinh ding. Kum sarih dan ah kum khat dinh ding. Kum sarih dan ah kum khat dinh lengmang ding mi kha an i din duh lo, an hak a kau ciammam i an ngei deuhdeuh, ṭuan an duh deuhdeuh, an ngei deuhdeuh, ṭuan an duh deuhdeuh i rianṭuan nan duh tuk ti a ti hna i rianṭuannak ram ah sal ah a kalpi hna. Sawphahri Nebuchadnezzar nih khan a ṭhuat hna i lungtum thingtum kha dawhter hna i hla an sa ciammam i Mosai on nangmah kan in philh ahcun tiah hla an saknak kha si. Salm kha van zoh ta hmanh u, an hla hi lungleng a si khawh ning cu nan van theih lai. Salm 137nak kha van zoh ta hmanh. Salm me hi Babylon ram in Zion an ngeih tuk tik i an sakmi hla a si. Nan zoh ta hmanh. Lai khan nan rel hmanh, Jedin nih khan nan rel hmanh seh. 137 caang khatnak kha ṭha ko. Babylon tiva kap ah kan to. Babylon tiva kap ah kan to. Zion kan ngai caan ah kan ṭap. Zion kan ngeih tikah kan ṭap ti kha. Ikan mah caang khat te cu Mirang holh in ka vun rel hmanh lai. By the rivers of Babylon, there we sat down, yeah, we wept when we remember Zion. Na thei bal mam cu hla cu? Thei ti. By the rivers of Babylon, there we sit down timi hla kha Zion an rak ngaihnak, an ṭahnak hla a si. Mah kha Pathian hla si hna kan rak thei lo. Kan nih lam hla kan rak ruah i by the rivers of pe ta han hrawng hla nan khua hrawng hla nan rak lam len kha nan nu le pawl kha kha Zion an ngai tuk. Hika salan tan tikah Zion khan ngai tuk. Aw, anih caah cun Zion ti hi Jehovah ti he khin a khi ngai tuk. Jerusalem an ti tikah Jerusalem cu an Pathian biaknak a si caah Jehovah he khan ai tuk. Maw Zion kan in ngai tuk, Jerusalem kan ngai tuk ee. A ruang cu nawl an ngeih lo ruang le an hak a kauh tuk ruang khoi dan kal Babylon ah sal an tang. Pathian minung hna thazaang pek kan duhmi hna zeitin khan sa dik na cawn mi cu ka thei lo i Israel mi hna zong hi i dinh ding caan ah khan an i din lo i an i dinh lomi vialte kha Pathian nih a zapei ah a ṭial dih. A zapei ah ṭial i a khonpiak hna i a bung in a bung in a zunter hna. Ti cu bantuk cun kannih zong hi kan chan hi kum 50, kum 60, kum 70 si. Kum 60 zat ah 70 zat 80. Mah chungah hin Pathian nih amah thangṭhat dingah hin zarhkhat ah nikhat lengmang a kan chiahpiak ve. Nan theithiam te. Zarhkhat ah nikhat lengmang a kan chiahpiak i ramdang ah zumlotu dang zumlotu a simi ram in a kal i rian na ṭuan i na off khawh bak lo khi cu Pathian zong nih phundang khin a van tuaknak um men lai ding ka zum i asinain caan na ngeih zing pa na si siak cun Pathian nih rianṭuannak caan niruk an pek i nikhat te hi cu na khuasaknak na phaisa ruat lo te khan zumtu na mithiang mithiang dang vialte he Pathian an thangṭhatnak hmun ah ra ve tawn law na aw ṭhat zong si le a ṭhat ning in a chiat zong si le a chiat ning khan Pathian hi thangṭhat ve hrimhrim. Cuti na ngan a dam ko ṭung bu i biakinn hna na panh bal lo i thangṭhat na huam lo si ahcun a zapei ah an ṭial piak lai i na upat hnuah zu na fawi te ti kha ralrinnak pek an duhmi si. Zeitindah Pathian nan zumter lai tiah cun kum 70 chung hi dam tein na um lai i kum 70 in 75 lakar hi na zaw ciammam lai. Mah hi kum nga chung hi kum 70 nakin Pathian nih sau deuh in an zampiak khawh ti hi zeitik hmanh ah run philh hlah. Kan dam lo ahcun zan khat hmanh hi a sau tuk. Kan lu lin dihlak in kan i mer i zarh khat zawt te hna a sau khawh ning. Zarh khat na zawt khi kum khat ah na ruat ko lo ma? Kan dam ahcun kum khat kha vuk a dih ko. Kan dam caah khan ni a tawi tuk in kan theih. Kan dam lo cicit ahcun nikhat zarhkhat zankhat hmanh hi a sau thei tuk. Cucaah Pathian nih damnak an pek i amah thangṭhat kho ding dirhmun i an chiah a si siah cun Pathian thangṭhat cu tlolh bak hrimhrim hlah. I biakinn panh awk a ṭhat siah cun ra panh. Biakinn panh hi zeiti ah dah ṭhat tiah cun Pathian biak hi mah tein biak hi zakhat a zakhat a sinpi tuk. Biakinn kal lo hin Pathian biak khawh tuk a si. Thazaang pek kan duhmi hna. Biakinn kal lo khan nangmah te lawng bak hi Pathian biak i hawikomh khawh a si. Sihmanhsehlaw zumtu hi hawi kan hau. Hawi kan hau i hawi hlasakmi, hawi biachimmi, hawi tette khanmi, Bible an relmi na theih lo a si siah cun cawmtu na ngei ti lo. Cawmtu na ngei ti lo in nangmah nih na ngeihmi te kha na ei na ei na ei na ei na ei le a dih te tikah cun mah te lawng i Pathian biak i nun puitlin timi hi a si kho lo tuk khi si. Upa kan si zongah, ngakchia nan si zongah, phungchim kan si zongah, chim lo nan si zong kan i khat dih. Cucaah cun hika fanu le tete hna phaisa fapa le zong phaisa nan kawl hi a ṭha tuk. Phaisa cu minung bawa ah ṭhen awk a ṭha lomi si. Sihmanhsehlaw phaisa nakin a biapi deuh rihmi cu Pathian he i hawikomh hi phaisa cungah a biapimi si. Hallelujah. Hallelujah. Niruk chung rian ṭha tein na ṭuan ahcun za cikcek za seh. Phaisa cacham cu caku pei si ko cu. Si ko lo ma? Phaisa cacham cu caku si. Atu ngeih na duhmi hi mok ting khat ngeih na duh ti. Sama? Mok ting khat ngeih na duh. Ting khat ngei law zeizat na duh lai? Ting hnih ngei na duh lai. Ting hnih ngei law zei? Ting nga na duh lai. Si ko. Dollar kan chim zongah ting khat dollar na ngei lai zat na ngei lai na duh lai ting hnih na duh lai. Dollar ting hnih ngei law zeizat ting nga na duh lai. Ting nga na ngei cun project nganpi na tuah lai. Na phaisa zeitik hmanh ah a za lai lo. Ting nga project na vun suai lai leiba na ngei lai ting zat na duh lai a hnu ting nga na duh rih lai. Mah cu zatlan a dong lai vawlei ah. Eh, kawi van pa, oh, kawi van pa thi zo maw? Eh, a inn sakmi kha a cem thei maw? Ai, a cem thei lo nain a thi san si mei. Cu si kho. Minung zatlan cu mah kha si. Pathian minung na na fian rak biapi bak. I fiang bak bo ah hi. Pakhatnak bak ah phaisa si. Pakhatnak ah Pathian si. Kha hnu tu ah khan zeidah a ra lai? Chawva phaisa te hna kha a rat si rat awk kha si. Pakhatnak ah zeidah si peng lai? Pathian a si hrim hau. Cucaah biakinn kal hi maw na tha thu lai ci tuan te na kal lai. Tuan te rak thu. Culo cun na tar tikah nai ngaichih tuk ti lai. Tar tik i zawh thi ṭung lo, dam ṭung lo, mama le cencep khi nan thei tio. Khi mama le cencep tu hau khi. Ah, poi taktak mi si. Mama le cencep tu hau. Thi zong thi ṭung lo, dam zong dam ṭung lo. Bawipa nih ni ihnak cung kum nga an chiah siah cun kum sawm suinak na sau deuh lai. Ei, Macau ka rak um lio kha, khat ka rak dam lio ve. Bus ṭha ṭha he biak an kal nak rak ṭha ko nain. Ee, khon zong ka rak ngah ko nan biapi lo tuk ah ka rak ruah ei atu ahcun duh zong ah zei ngah ti lo na ti le na zat na na dong ko lai. Cucaah Israel mi hna hi an hak a kau tuk i Bawipa nih i din u a ti hna i dinhnak nak khan rianṭuan an duh deuh caah rianṭuan nan duh tuk ti a ti. Rianṭuannak ram sal ram ah kalpi hna i lungtum le thingtan a dawh zar hna i a donghnak cu kan ṭap i Bawipa nangmah kan in thil a si cun kan orhlei kut kan kut dong vete car dih seh law ti. Nangmah hi kan lei le kan dang nih kan in thangṭhat lo si cun kan kan lei hi kan dang ah i benh seh. Cu tuk tiang cun chiatserh in thlan rak cam. By the rivers of Babylon there we sit down. We wept when we remember Zion. Zion kan ngaih fate. te kan tong. Babylon pawl nih Zion hla rak kan sak lio kan ti zeitindah kan sak khawh lai tiah kan leh hna ti an timi hi nang na nun le kei ka nun zongah cawn awk tampi um khawh hi minung cu hmailei ah zei kan ton lai kan i hngalh lo caah nihin hi kan caan vialte lakah caan ṭha bik a si. Nihin hi ṭha tein amah a ca hmang ko. Thaizing tu khi um a um sual si le phundang na hman te atu bak hi amah ca hmang. Atu hi Pathian ca hmang. A tangmi tu kha herh si le na family ca na hman le atu hi Bawipa ca hman caan a si. Ei ka vun kal lai. Sabbath kum dih hnu in zeidah a ra ding si? Jubilee ra ding ka si. Jubilee ra ding si. Jubilee hi mahi ningcang te hei kal kho hna selaw Sabbath ni ulh hna seh, Sabbath kum ulh hna seh, cu dih hnu ah Jubilee ulh hna seh zeidah ra ding si tiah cun kum thongkhat uknak ra ding si. Na fiang ma me hi Pathian lan cawng si. Hihi Sabbath ni, Sabbath kum, Jubilee dih hnu zei? Kum thongkhat uknak Jesuh nih a derh lai mi pennak hi luh ding khi si. Sinain Israel mi hi khoika tiang an phak te cun hi mula tan lawng an awng, a le tan an awng lo hi. Hika an tlau dih kan hi. Hika an tlau dih ma kum man hi mah kum man an ulh khawh lo caah khoika an kal Babylon ah sal an tang i khi a pennak program khi khi ah khin a hei thawn. Na vun thei fiang ma? A pennak program ka khin a hei thawn i mehi Jubilee 50 ai ah hin Khrihfabu a ra i mehi 50 ah hin Pentecost ni timi Pentecost ni cu 50 si ve mi 50 dang nih a sa run ṭhu. Na vun thei A sining ahcun Jew mi nih hin Sabbath ni rak ul hna seh, Sabbath kum rak ul hna seh, Jubilee rak tuah kho hna seh law khoika dah an va lanh ding khi si? Kum thongkhat ah va lanh ding si. Sinain hi hmanh hi an tuah khawh lo caah khoika dah an kal? Sabbath kum un khawh lo ruangah sal ah an kal i a program vialte kha ai thawn i khi 50 ai ah khin 50 dang a ra. Zei 50 dah si? Pentecost ni kan timi Khrihfabu dir ni kha ra. Jew mi ai Jew mi zatlan kha aho nih dah sa kan ṭhu? Khrihfa mi nih sa kan ṭhu. Khrihfa timi hi zeitik ah dah um hram ai thawk te cun ni 50nak ni ah um hram ai thawk. Ni 50nak ni cu zei? Pentecost ni ah khan. Cu Pentecost ni ah cun thlarau kan run co cia an co ciammam i cu thlarau a comi vialte kan nun cu zei nun khi dah si awk si cu cun pennak chung i kan va nun lai bantuk khin Khrihfabu chung ah kan nun awk si. Vun zoh ta hmanh law Israel mi Jew mi pawl nih khikhi pennak khi zeitindah an kalpi ti cun Sabbath ni in Sabbath kum in Jubilee in khoika pennak ah kannih Khrihfa mi cu Pentecost ni in khoi ah pennak ah na vun fiang ma? Kannih Khrihfa mi cu Pentecost ni in khoi ah kum thongkhat uknak ah Jew mi cu Sabbath ni in Sabbath kum in Jubilee in khoika kum thongkhat uknak ah kan i dan ning khi na vun thei fiang ko lo ma? I hihi Sabbath atu Laitlang i ummi kan unau pawl nih Sabbath pawl nih hin hi line cawng han zulh hi hi line cawng han zulh i pennak chung a luh an i tim. Kannih cu hi line cawng in ka khin kan i ka han luh an i tim. Asi ahcun a hmaan veve ko ṭung na ti lai i a hmaan veve ti lo. Hi lam hi lam hlun a si i an rak zulh khawh ti lo caah hi lam hi Pathian nih a zei cang? A zei cang? A phiat i hi lam hin mi vialte zulh ding si. Sabbath pawl vialte kha hi Pentecost nih hin pennak chung luh ding si. Hi zong hi Jew lam cu si nain Jew lam kha an rak tlinh khawh ti lo caah Pathian nih velngeihnak thawngṭha in pennak chung luhnak lam a ser cang hnu ahcun khi lam hlun khi a ngah ti lo ti kha vun chim ka duhmi si. Na vun fiang ma? E, cucu hika Sabbath ni Sabbath an rak ulh khawh lo ning le nawlbia pahra biakamnak in a lutmi pawl hna nih nawlbia an zulh khawh lonak kong te kha vun chim ka duhmi si. Kha tu cu Jesuh kong ka vun chim cang lai i cu Sabbath nawlbia pahra lak i pakhat a simi Sabbath a pin zongah nawlbia an buarmi tampi. Makha nawlbia an vun zulh khawh lo tikah hihi hin ka vun chim lai. Hihi Kanaan ram hi ho nih dah a uk hmasa bik tiah cun hodah siangpahrang a ṭuan hmasa bik? Saul. Cu dih hnu ah ho? Ho? David. Cu dih hnu ah ho? Solomon. Saul nih kum 40 a uk. David nih kum zat? 40. Solomon nih kum zat? 40. A zate fon a zat? 120 si dawh si nain a zate an uk kum hi 112 si. Zeruang 112 a si tiah cun hika hin Saul nih siangpahrang a ṭuan i a ṭuan kum hi kum zat a si ti cun 40 si ko. David zong nih hin siangpahrang a ṭuan hi kum zat a ṭuan tiah cun 40 a ṭuan ve ko nain hika zawn i overlap kan timi ai ṭhatmi hi kum riat ai ṭhat. Nan van theithiam ma? Kum riat ai ṭhat i Saul siangpahrang a fawinak in 30 le kum zat 32 hrawng a si ah hin Pathian nih a thinlung in Saul siangpahrang pa kha a phiauh cang. A thinlung in a phiauh cang nain amah kha cu Tayawun Tamara a si ṭhiamṭhiam. Mah kha kha kum riat a si lio kum 32 hrawng a ṭuan ah khan Pathian nih a thinlung cun Saul siangpahrang pa kha a zei cang? A phiauh cang. A phiauh cang caah hodah chiti rak thuh cang? David siangpahrang pa kha hika han khuafate Hebron timi ah khan Samuel nih khan a thli tein chiti rak toih cang. Mah kha kha chiti a toih khan a siangpahrang an ṭuan a ṭuan kum kha an vun rel ve tikah kum riat kha ai zei? Ai ṭhat. I Saul le David tlangval an i dawi khan in vun theihthiam lai ti. An i dawi kha. Mah kha an i dawi kum kha zei kum ah dah an i dawi ti cu mehi ai ṭhatmi kum ah hin dawh an i dawi cu hi. Saul le ek ek lio te hna i a angki a va hleh ti tuk te hna kha a ihnak i a ti thawl le a fei le a lak ti tuk te hna kha mei hi David kha Pathian nih Samuel hmangin siangpahrang a chiti rak thuh cang nain Tayawin in Tamara dirhmun ah a dir lo. Khuate pakhat Hebron ah khan amah te khan khi khuate pakhat ah khan siangpahrang kha a ṭuan. I cu siangpahrang a ṭuan ti kha Saul nih a theih caah a hnu ah cun ka ṭhutnak a ka rolh te lai tiah ti hi kum riat in kum hra chung lengmang kha thah a dawi kha si ti kha na von philh lo nak hnga ding caah von chim ka duhmi si. Is cutikah Saul nih 40, David nih 40, Solomon nih 40 an ṭuan nain an dihlak an ṭuan kum kum zat a si 112 a si ti kha na von philh lo ding ah ka duhmi si. Hi Solomon nih hin nizan ka chim bantukin nupi zat a ngeih? Nupi thongkhat a ngeih i nupi thongkhat a ngeih tikah a nupi le nih hin a thinlung khan cheu. A thinlung an cheu i Solomon a thinlung a vung cheu. Solomon thinlung kha cheu a si tikah a ram vialte kha zei dih? Ai cheu. Pa pawl zong hi nu nih kan thinlung a kan cheu sual si ahcun kan zeidai cheu ve lai? Kan zeidai cheu lai? Kan zeidai cheu lai? Kan family ai cheu lai. Fiang ma? Hika hin pa sui a si zongah van van pa si zongah inn lei ah kan nupi le le kan fale nen in hnga hnga i hika hin fanu ṭha ṭha nan run kilkawi hna mah lakah hin fanu zeimawzat nih nan thinlung kha an in cheu hna seh cun na zeidah cheu hmasa bik lai? Na thinlung a cheu lai. Na thinlung a cheu siah cun zeidah cheu lai? Hika Macau i thinlung a cheu cang hnu ahcun Mandalay family kha phak kha kan lung um te ning si te kha van chim ka duh. Hika nu tete zong nan bawmh hna ding ah khan ka duh ngai. Theithiam ma? Van van pa hi van van pa run bawm u. Pa sui zong hi run bawm u. Zeitin dah nan bawmh lai tiah cun an thinlung nan cheu hnik hna boruak a phak seh cun e amah ka cheu a si seh cun a family a cheu lai ti kha vun hngal law nangmah te khan withdraw vun tuah law mah cun a thinlung a cheu hnik mi kha a dam ṭhan ko lai. Amen. Amen. Khi na hnak pahnih lawng patung nan si caan nan van chia deuh khi. I Solomon siangpahrang cu a nupi le hi a tam deuh cu zum lo tu an si. Hi zei ruang dah si tiah cun mahi khatalei nan ruah cun nu a duh tuk ti zong khan nan ruat lai nu a duh tuk khi si lo. Nu a duh tuk khi si loin mahi a ram kilvennak hnga ding caan a ram pawngkam i siangpahrang fanu le vialte kha ṭhit dih hna. A sullam cu ka tu hna hlah seh tinak caah khan. Egypt nih a ka tuk sual lai tiah a makpa sining, anih nih a ka tuk lai a makpa sining, a makpa sining tinak ca a ram kilvennak ca khan pakhat ai tel. Cun anih cu siangpahrang an si caah an duhmi paoh kha an rak a rang, a hme, a tawi, a tha tling te khan nupi khan rak ngeih hna. I cu tikah nupi a vun ngeih ka khan cun temple zong cu ṭha tein Pathian ca a sak ko ti a sak nain a ung upat hnu ah cun a nupi le nih khan kei zong ka temple ka sak piak ve kei zong ka temple ka sak piak ve tiah an ti. Solomon nih Jehovah ca temple a sak dih khan a bo ah a tangmi vialte kha ho temple sak ah dah ai zat siasal a biami a nupi le pawl temple sak khan a zat hna le dong. Ei a temple i cheu diam a ram kha cheu diam cang ni a chan tan tim kha cheu diam cang ning si nain na pa David sin i ka biakam ruangah na chan chung tu ahcun na pennak ka cheu lai lo sihmanhsehlaw na fale chan ahcun na pennak ka cheu lai tiah ti a pennak kha zeitik ah na cheu tiah cun Solomon a vung dih bakin a fale chan ah khan a pennak kha khin a cheu. A tanglei ah hin miphun pahnih an um i a cungah hin miphun pahra an um. Cunglei pennak hi Israel pennak tiah kawh a si, tanglei pennak hi Judah pennak tiah kawh a si. Solomon chan lio kong ka chim bia. Mah tikah Cunglei pennak kha Assyria sal ah an tang i tanglei pennak kha Babylon sal ah an tang. Na vun fiang cang ti? Kha i nawlbia pahra kha an zulh khawh ti lo tikah a pennak vialte cheu i cunglei pennak kha Assyria nih sal ah tlaih hna, tanglei pennak kha khoi ah Babylon ah. Assyria siangpahrang pa nih a tuahmi cu zei a si ti cun pa pawl vialte kha a ram ah kalpi dih hna i amah ram i pa pawl kha thlah hna i nu le pa kha a cawhter hna. Ne mun fiang ma? I Assyria lei nih khan Judah tlangval vialte kha sal a lak dih hna an ram ah khan pa an um ti lo. Pa an um ti lo tikah hodah vun thlah piak hna? Assyria pa vun thlah piak hna. Vansan ah cun pa cu um ti lengmang cun miphun kha Jew mi nih hin Jew a si lomi vat phung si lo, ṭhit phung zong si lo. Sinain pa an van um ve lo cang ah khan cun vat lonak cha cun tiah va an i va hna a donghnak ah Samaria timi pawl khi an chuak. Samaria timi cu Jesuh zong nih pal a duh lomi, sikan zong a ngei lomi, foi nan lak in an um sual cun vun ka theithiam lo maw hika kong ka chim bia ka si. Kahpia hi Nihin ah cun kahpia hi uar an um tuk cang nih nih atu vawlei cung an uar cemmi hna cu zeidah an si ti cun Mirang le Minak nih an hrinmi fa-ai hre pawl khi nan theih hna lai khi Mirang lei hna cun uar cemmi hna cun a nu Mirang si lai silo sile a nu Mirang cun a pa kha Negro Africa le ni minak pi si lai an fa kha a ai hre si lai nganpi si lai nak zong nak tuk lai lo a hmur zong chah tuk lai lo na a sam kha tlawmpal ker lai makha ko kha atu vawlei cungah cun an uarmi kha si mah cun America ning kal a si siah cun minak le mirang hi tampi nih um zeitindah hi nu nih hi pa duh hnga tiah na khuaruahhar tuk la zeitindah ni um ko ual hnga a va pam ve le timi nu pa kha ni hruai duahmah ko Hi atu boruak tu kha cu phundang a si. Ka vun chim duhmi cu anih cu Jew cu miphun pakhat biaknak pakhat a dirmi an si caah miphun dang an vat bak kha sual tuk ah khin Pathian nih hmuhpiak hna. Midang he thi cawh kha duh hna lo. Mah tikah Assyria siangpahrang nih an miphun kha thi cawh seh tiah ti he thi kha cawh cang hna. A kah piami paoh hi an zumhnak le an miphun ṭanpi ning ah hin a piawh ve. Na van theithiam ma? Fekfek tein miphun ṭanpinak thlarau kha zei dih a sor dih. Mah kha naingan di vialte lak i a rak sang bakmi a rak hman cangmi kha si. I zei khuaman salo ma kha cu te khan kan vun kal tak lai i sal an tang cang i cunglei pennak Israel pennak kha Assyria an kal i Judah pennak kha khoi ka dan kal Babylon ah sal an tang. Anih lio saltan ca fak tuk saphahri he lungtum he an ṭhuat hna. Ei nannih cu ramdang ummi nan si caah YouTube khin aa Rom khua ngaingai nan kal lo hmanh ah khin YouTube i khi sahrang an rak sehter tawnnak hna sal le sal pawl le sal pawl an rak thahternak hna an rak ṭhuatternak hna kiampi kha YouTube ah nan zoh ah a lang dih i Pathian nih lam a kan hruai kan va hmuh ve ka khuaruahharmi cu kei hi inn sa pahmi ka si caan phio inn luklak kha inn sak huam ngaimi ka si ka khuaruahhar tukmi cu an lungpang hi a chah le chah lo i chah chah hi si a sau i tia tia si maka kha lung hi tia tia cun a simi kha atu i seh cawinak ring um lo khan zeitin nan rak cawi hnga makha ko kha ka lungre thei a zeidang zeidang nak khan lung hi tia tia saihmi cen lam khat khat kha ka chung khan an va rual ko cu makha zeitindah minung thazaang nih khan a zeiti hmanh khan Lai lei rianṭuan ahcun maw ṭuan pawl ka si cu. Sinah makha lung tlangtlang a cung i vun cawi ding kha ka thluak nih a tuah ding a phak bak. Makha ho tuahmi te si cun sal pawl an rak tuah cangmi sal an rak hrem hna ning a fak taktak. Cu tikah sal khan an hngalh bantukin video chung zong a tampi na hmuh safari khan truck a si. A safari taktak hlan an hngalh lo hmanh ah fung le thing he khan ṭhuat a si. Taktak ding khi si. Cu sal an tan lio ah cun na cauk kha vun kau ta hmanh Isaiah kha vun zoh ta hmanh. Isaiah Isaiah kha nan duh tukmi Vei kha Isaiah pakua nak kha van rel hmanh. Pakua caang ruknak kha hramthawk te kha. Isaiah pakua pasarih paruk. Ziangahtile kan hrangah naute a chuak zo. Kha Isaiah zeizat? Isaiah pakua paruk ah kan caah zeidah chuak? Naute a chuak. Cun rel deuh ko hmanh. Kan hnenah fapa pek a si zo. Kha kan sinah fapa pek kan si. Cun uknak cu a liang par ah a um ding i. Uknak cu a liang cungah um lai i. A min ah mangbangza. Kha sisi remruattu. Pathian cak. Kha Pathian cak. Kumkhuapa. Remnak lal tiah kawh a si lai ti. Mah kha ho chimmi ti si tiah cun Isaiah nih aho chuah lai kong a chimnak Jesuh chuah lai kong a chimnak si. Jesuh nih cun zeidah a tuah lai ti? Silo. Jesuh nih cun zei a liang cung ai chiah lai ti? Uknak kha a liang cung ai chiah lai e ti. Jesuh nih uknak ai chiah lai a timi cu Abraham sinah bia rak kamhmi Kanaan ram hi nan ram a si lai i na fapa nih ro ah co lai siangpahrang Jesuh nih ṭuan te lai nak kong kha a chim. Zeitik ah dah chim ti cun sal an tan lio ah chim. Fiang ma? Sal an tan lio ah chimmi si i an i ngei taktak khan vun kal law uknak a ram kong kha vun chim ṭhan i hleikhatnak kha vun rel ta hmanh dal hleikhatnak caang ruk caang sihnak kha Cenghngia khal tuukhano thawn an um tlang ding i Kha cenghngia le zeidah an um tlang lai ti? Cenghngia le zei? Tuufano cun ta. Tlavang khal me fano thawn an bok tlang ding. Tlavang cu zei si caw? Tlavang cu vei si lai cu. Kan in nih cun pawlai kan ti. A ngan tuk si lomi, a fa tuk si lomi a lai va khi a kha tlavang ti. Tlavang le zei me an bok ṭi lai cun ta. Cawtuai le kio-satuai. Kio-satuai ti cu chiandeih ti. Ha? Chiandeih ti. Chiandeih le zeidah an bok ṭi lai ti? Cawtuai. Cawfa. Kha cawfa cun ta. Le ṭilva cawm thaumi tla an um tlang ding i. Okay, cun. Nauhak tein Kha. hai ding. Nauhak te a tam deuh te kha. Cun caw le savom an tlang ding. Vom le zeidah an um ṭi lai ti? Caw cun ta. An fate pawl khal an bawkter ding. Kha caw fa le vom fa kha hmunkhat te an bawk lai. Cule kiosa cun caw cang bangin phang ko a ei ve ding. Kha chiandeih zong nih cun caw bantukin facang zi kha ei ve lai, ram ei ve lai. Cun Donghnak. Cun naute hnawiphawk lai cu congorh rul kawkiang ah a Congorh timi cu rul vialte lak i a pin cemmi rul sivai ngeimi rul le zeidah an vak ti ti ngakchia an vak ti ti. Mi hi Isaiah nih Jesuh nih pennak a derh te tik i a pennak chung i a um hnga dingmi minung kong a chimmi si. Mi hi saram hmangin Jesuh nih a derh te hnga dingmi a pennak a nuamh lai ning kong kha chim bia ka si. Zeitik hmanh ah cenghngia le tuufa kha remten bawh phung so a hmuh ahcun one two ti a hngawng ko bak ding. Hi hika lei hi an dihlak tein zeidah an si? Sa ṭhalo te, sa ṭhawng, sa cak lawng te an si. Hika lei hi zei sa derthawm, sa duhnung lawng te an si. A caan ahcun minung hi chiandeih bantuk a simi zong kan um. Tahchunhnak ah pawlai bantuk, pawlai kha zei na ti caw? Tlavang. Tlavang. Mika lakah tlavang bantuk hnga dingmi cu Pa Sui hi. Pa Sui hi atu tu ahcun a va upa cang i a no lio ahcun mi hi a hme te nain puar zong rak puar ngai si lo hngal lo si. An khua hrawng zong ah khin a puar pawl zong hi bantuk hi hna hnok duh taktak. Kan tlangval lio a hna hnok mi hi bantuk bak khin an hme tete ṭung puai kip i a rak bolsol taktak. A si ko lo ma amah theng si lo hmanh ah hi bantuk design pumrua hi he a si lo si le makha tlavang pum hme te ṭung hohmanh ṭih lo ṭhawn zong ṭhawng pa men hna nok em em kha minung a rak um si. Mah lakah cun zeiti zong i mi let lomi kha mah kha nek a fawi te. A ṭhawngmi nih a dermi kha nek, a ralṭhami nih ralchiami kha nek, a fimmi nih fim lomi kha hlen. Kha bantuk pawl kha hihi a vun langhter duhmi si. Asinain Jesuh nih a pennak a derh tikah cun chiandeih hmanh nih safate kha seh lai lo ee ti. Rul zong nih zeidah seh lai lo ti, a cu lai lo ti, ngakchia te kha cu lai lo ti. Kan nih kan uar tukmi cu rul hi rul tampi lak i pakhat cu hika limcawm kan ti. Kan nih lei i kan ṭih bikmi rul pakhat cu limcawm kan ti. Limcawm cu na lamh lo ahcun an cu lai lo. Na lamh lo ahcun na pawng te na kal zongah a caw zong cawl lai lo. Kan nih nih cun a hna chet kan ti. Nan a hna cheh cu si lo, a ral a ṭhat tuk i confident a ngeih tuk khi ta si rua maw ka thei lo. I asinain na lamh sual a si ahcun ai sorry ti an kian lo hrim. Na lamh sual a si ahcun phak an cuk ko lai. I kan ti tawnmi cu kei cu ka pum fate nan maw mi cu ka ti dah hmasa lo ding sinain inn ti le cu cem cu makha zei de si le cu makha ṭhat ngai ah kan rak ruah makha zei si rul rak si cu kei cu ACC tin kum mi zong ka ti hmasa bal lo an ka ti hmasa tu ahcun an van chia si mai kan makha ṭhat ngai kan rak rel cu makha rul si cu rul. Cucaah cun zeidah a tawinak in ka vun chim lai i hika i saṭhalo vialte hi minung ziaza a langhtertu an si. Hihi minung ziaza, cakei ziaza ngeimi kan um, vom ziaza ngeimi kan um, pawlai ziaza ngeimi kan um, chiandeih ziaza. CCF fellowship khal hi maw keimah kum lo nan cem si mei ama kha zei si cu chiandeih bantuk i hi zei hngal lo tete hi i pawl hna hin nan thin hna nan hun hnawh hna cun atu van van pa na he a thin min hung selaw pum ning ngan tin na a thin an hun hnawh hna cun nan lungleng dih ko lai cu. Nanmah pawl nih van van pa a hnem zong nan nem ko lai lo. A ngaih ai chiat ter na cun an un hnawh hna cun nan lung kha rawk dih ko lai. Khate hna kha na ralrin taktak ding khi hau mi khi si. Makha keimah cu si ka maka wa keimah biapi bak mi khi si. Keimah di lo cun ti bantuk khi um kha chiandeih lungput cu si. Kanmah le kan Khrihfabu cio ah hin khi chiandeih bantuk biachim khi fawi te. Piangthar ṭung lo, ngei ngai ṭung, a pe ngaimi meeting an kai cun lungrawk bak si mak kha. Pek le an pe Bible nih pakhat hmanh an thei lo. Annih an meeting kai hnawhchanmi cu pastor ti le Khrihfabu tuaitam agenda ṭhami zong kha nawnnok tak dih kha ma kha annih a nuam an timi kha kha bantuk member kha ne ah taka lum dih a pui. Jesuh nih ka pennak ka derh te tikah cun miṭhalo pawl le miṭha pawl kha an i seh ti lai lo ee ti. Zeiruang an i seh ti lai lo ti keimah hngalhnak kha vawlei cung i ti a khah dih bantuk khan rilipi a tam bantuk khan keimah hngalhnak kha a khah te tikah cun seh hmangmi nih thla ngei lomi kha a seh ti lai lo ee ti. Hihi Jesuh nih a derh dingmi pennak a nuamh lai ning kong kha Isaiah nih hi sal a tangmi hna kha a hei chimh hna. Na tabaw paoh ma? Jesuh rat lainak kong le pennak kong kha Kanaan ram in um lio ah khan chimh khawh an si lo. Hi Kanaan ram an um lio ah hin Jesuh rat lainak kong kha an hna khan a lut lo. Zeitik lawng dah an hna lut ti cun ramdang i sal an va ṭuan tik lawnglawng ah khan Jesuh nih a derh hnga dingmi pennak kong kha an hna a lut kho. Ti. Asiahcun cu bantuk pennak cu zeitik ah dah a rat lai ti an ti an hngak i Israel mi hna nih Isaiah nih Jesuh a rat lai a chim in kum 705 a si ah Jesuh naute cu Bethlehem khua a chuak ti kha zatlan biakam hlun le biakam thar ai vun connect ning te kha vun hrawmh kan duhmi hna si. A fiang ma? Ka hin thazaang vun lakpi ding ah kan duhmi hna cu minung hi kan dam i kan paw a khim ahcun Pathian bia hi kan hna lut kho bak lo. Zeitik ah dah Pathian bia kan hna luh khawh cun kan rawlṭam, kan tihal, kan lungre thei ahcun Pathian bia hi vungvung bak in a lut. Vungvung kan lungre thei lo, kan i nuamh tuk si cun Pathian um le um lo hmanh hi kan philh. Pathian hi hna hnok kan ti. Pathian hi inn leng ah chuah kan duh. Pathian nang cu i din ta rih ko hi kan herh lo hi ka sinpi ka ngandam tuk rih. Vawlei ah ni nuam dai lang te Pathian hi a rem hmanh kan rem lo. Sinain kan hung re thei taktak tikah cun aho paoh khi kan kan kir. Pathian lei kan kir tawn. Pathian minung hna na no lio te ah hin Pathian bia hi tihal le rawlṭam in na ṭam ve ding a biapi taktak a si. Pathian a ṭha i ramdang i ummi nak nak hin kanmah Hakha lei ram chung ummi hi Pathian an duh lo deuh. Mei hin an van ṭha nak si. Atu Hakha lei, Kawl lei, Tahan lei, Falam lei rung ṭung ulaw nanmah bantuk mino pawl hi Pathian bia ngaih an huam lo. Nanmah pawl nih khan nan kuatmi hna khan 1 to 5 nih cawk da si cun ṭhe lengmang an i cit leng kal leng Pathian hi lungmuah an duh lo lio caan a si. Nan nih nan van ṭha ngai. Ramdang ah phaisa tampi a hmumi Lailei nu le pa cawm kengtu nan si bu ah Pathian bia nan tlaihchanmi hi Bawipa nan dawt tuk hna caah a si. Amen. Atu ah hin cancer ngei law nu na si ahcun tahchunhnak ah hnuk cancer maw, silosele nau inn cancer maw, pa na si ah mit cancer maw, dang cancer maw, hrom cancer maw ngei law Pathian cu a hal bak in na hal le Pathian cu a duh bak khan na duh le sinain ni nih Pathian kan duh ning tawk i kan duh lomi hi cancer kan ngeih lo caah a si. Cucun Pathian na duh khawh nakhnga ding caah cancer cu maw Pathian kan hal kun lai? Si maw? Bawipa, ka dam chungah kan duh bak lo. Na bia ngaih hi nuam in ka thei bak lo. Na thangṭhatnak hlasak zongah a nuam in ka theih lo caah ka theih khawh nakhnga ding caah cancer in pe aw kan ti hau maw? Hau maw? Cancer ngeimi Pathian bia duh lomi hohmanh ka thei hna lo. An duh. An lung a dongh zong cu Pathian lei an kir. Pathian minung hna a bia na theih khawh nakhnga ding caah cancer ngeih hnu i Pathian bia ngeih kha Bawipa nih an tumpiakmi si lo. Dam bu te i amah bia zong ngeih, amah biatak zong theihpi nih amah ca nung ding kha Bawipa nih kan duhpiakmi si. Hallelujah. Kan Khrihfabu pakhat nu cancer a ngei ka zawn hi operation an tuah i operation an tuahnak khan a tlol dih hi ka a tang hna cheu hi a tlol dih lai lei ah khan um i pa vialte hi si cun a rim zong kha ngei a rim a ngeih tikah khan a rim an theih lai ti puan kha ai huh puan ai huh ah khan a rim kha tho chinchin. Voidang cun Pathian thangṭhat ah na kut hnih te a hleu tawn i hika lei a hnu an hleh dih hnu cun a fah tuk tikah ka lei kha hler kho ti lo. Puan te ei a kut te lawng kha hleu i Pathian thangṭhat. Pulpit cung khan ka hei zoh i cancer a ngeimi nu i Pathian a thangṭhat ning kha ka ruah tikah khan ka lung nih a phan. Mah hihi cancer hei ngei ve ning law zeitin dah um hnga ti kha a dirhmun i kai dirter ti khan a phi ka chuah kho lo. Pathian minung hna Bawipa ṭha tuk i kan dam, kan ṭhawng, kan hna zong a ṭha. Mah lio hin a bia le amah hi a hmasa bik ah chio selaw a ca nung ding hi Bawipa nih a kan duhmi a si. Khi kan nu nih a chim bantukin va tar hnu te hna, hna va cheh hnu te hna Pathian va theih hi kanmah ca cun a va ṭha ko nain ningzak thil a si. Nizan ti ni ah Hakha pakhat pakhat pa mei a leh phiat i a hna zong ṭha setsai ti lo. An nu nih inn te rak ra lo Pathian bia rak ka chimhpiak la ti ka va leh. Le a phiat cangmi, a holh kho ti lomi, a na ṭha ti lomi, zeitindah Pathian bia ka chim khawh lai tiah ka lung chungin ka ti. Kan unu cu zeitindah ka, ka pa hi Pathian bia cu ka chimh khawh dih lai tiah ka ti. A dam lio ah nuam tukin khua sa men si. Nuam tukin khua an sa i a hna cheh hnu, a kal khawh ti lo hnu ah Pathian bia kan duh ti si. A na chenmi Pathian bia chim cu a har ngai. Lephiat a lung a fim le fim lo zong ka hngal lo. A ka timi cu a chim hnga dingmi kha na kaa khan na chim lai an zulh lai ma cu tal cu siseh ti. Kha cu vansan bia a si. Pathian bia theih cu no lio te bak kan i dawh lio kan ṭhawn lio bak ah Pathian bia theih ding si. Hallelujah. Moody thawngṭha chim ah ka le a rak ṭi nih an nu nih na thlarau tlau tlaih na ting na si ti pahnih le cheu ka tlaih ti. Pahnih le cheu thlarau tlau tlaih cu ziang pek si ti. Si pahnih hi mino tete an si Bawipa caan nung kho rih ti. Pakhat i tarpa si khamh cu co ko nain Pathian ca santlai ding si lo ca pahnih le cheu ka ti a ti. Kei zong ka no tein ka piang thar i ka thangeihmi vialte amah ca ka hman tak zei tluk in dah nun man ngeimi ka si. Nang zong na no lio ti bak hin Pathian hi i tlaih zeidang vialte rak kan Pathian kha tlaih lo a tangmi kha amah nih ṭuanvo in lakpiak seh. Hallelujah. Saltan hnu saltan ka ti tikah nang tu cu Pathian a ṭha sal ahcun na tang ti lai lo. Sihmanhsehlaw kan saltannak hmun hi tampi ai dang kho rih. Sifah sal zong an a tang kho, zeidang zeidang rumnak sal zong a tang kho, cun damlonak sal zong an a tang kho, amah thangṭhat khawh ti lonak boruak sal zong an na tang kho. Hmailei na boruak hi zeihmanh chim awk a ṭhat lo caah caan na ngeih lio te hin na khamhnak thawngṭha hi thei ve law amah caan nun i zuam ve ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Amen. Amen. Hi ka hin cucaah ikan a phi ka vun chuah lai i Hikan Moses tiah ka ti. Moses nih khan hodah a zum tiah cun Moses nih hodah a zum? Pathian. Moses ka ti tikah amah Moses lawng kha si loin Moses le hodah ka chim duhmi si Israel nih khan hodah an zumh? Pathian an zumh. Pathian an zumh kan ti tikah a um le a sinak kha si loin Pathian nih zei a kamhmi hna? Bia a kamhmi hna kha an zumh. Zeidah Pathian nih bia kamh hna ti cun thukam pahran bia kamh hna. Thukam pahran bia kamhmi hna biakamnak kha an zei tiah cun an zumh. An zumh bak ah khan Pathian nih mithiang tiah a tinak hna a hung tling. An zumh. An zumhnak kha zeidah lang tiah cun tuahnak ah a lang. An tuahmi tuahnak cu zeidah si tiah cun thukam pahra kha an nun ah an thlun rero. Ti an nun ah khan thukam pahra khan zei an nunpi an nunpi ning tu kha ai can ma cal hlah makha zawn te kha ai can lo nan ti nan fiang mi lo ko nan ka vun nolh ta le ka siaherh tuk in Hihi nawlbia pahra a si. Nawlbia pahra a si. A cheu cu hi cen i a zulmi zong an um lai. Aw itin ka ti lai. A cheu cu khi cen khin zulh. A cheu cu tangchin, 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 tangchin a si. Pakhatnak, pahnih, pathum, pali, panga, paruk. Hihi thukam sisehlaw mah minung paruk lakah ho nih dah nawlbia a zulh khawh cem? Ho nih dah a zulh khawh cem? Pakhatnak. A changtu ah pahnih, changtu ah pathum, pali, panga, paruk. Paruknak pa hi tah a zul kho ve ma? A zul ta zul ma? A zul. A zul nain paruknak pa le pakhatnak pa ta ahcun an i zei tuk? An i dang tuk. Asinain hi pakhatnak pa nih nawlbia a zulh hi zei ruangah dah a zulh? A zumh caah a zulh. Paruknak pa nih hin tah zei ruangah dah a zulh tawk te kha zulh ve? A zumh caah. Zei ruangah dah Pathian nih zeitik caan ah khan dah miding ah cohlan hna? An zumh ah khan. Amen. A fiang ma? Cucaah cun kan nun hi ai lo cio hrimhrim lo. Vanchiat ah ai lo cio lo. Va i lo dih selaw ṭha tuk nain vanchiat ah ai lo lo. Kan dihlak hi piangthar kan si lai nain Kan dihlak hi piangthar kan si lai nain a cheu cu zohchunh awk tlak tein a nungmi piangthar tampi an um. Pathian nih sunparnak co ko seh. Sihmanhsehlaw makhalak ah khan pian cu piangthar tak ve nain a tha thu bakmi, zohchunh awk a tlak bak lomi zong kan rak um ve ṭhiamṭhiam. Hei Bawipa he maw hmai kan vun kha hnga? Keimah a pa win zong si ko lai. A poi taktak ti. Piangthar si ṭung i zohchunh awk tlak um lo a poi taktak. A poi tuk nain Bawipa nih vel a kan ngeih caah zei in dah a kan khamh? Zumhnak in a kan khamh. Zei ruang dah zumhnak in a kan khamh ti cun vel a kan ngeih caah zumhnak a kan khamh. Amen. Amen. E biakam hlun nizan ah tlawmpal ka vun ṭaw i biakam hlun zumtu vialte David vun zoh tuah. Nupi chut, va le that. Solomon thlaici ca chiahmi bantukin nupi thongkhat a ngeimi si. Abraham nupi pawn hmangmi si. Noah zu a ri i a hni le puan hmanh ai fim kho lomi taklawng thlam chungah rilmi si. Mah vialte hi Pathian minung ṭhaṭha te Cathiang le timi hna si. Na van fiang maw? Na van fiang fiang cang awk so te ruah te. I cucaah cun kan nih kan rak tuahmi cun nihin yang sin na ti thei. Nangmah ti khawhmi hi Pathian nih kei wa seihmi si lo eh. Jesuh nih a timi kha kei wa seihmi si. Amen. Nangmah nih na hi kan nih thatham cun kan tha thawh phut ah bu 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 khin thil ṭha kan va tuah. A zan he kan va ung. Thaizing ah phone vun kan chawnh i hruaitu nih aw kan kan ti thin panh tein kan um. A thaizing ah kan zei hoi kan ung hoi. Kinglang bantukin chun le zan a nun ai hngalh lomi pei kan si ko cu. Minung tam. Kan zing lung le kan zan lung ai zei peng? Pathian vel ngaihnak tu ai thlen lo bia si. Amen. Amen. Eh, thlalang nai bi tikah hin hi kan hinah thlalang um ti aw. Um ko ti hi. Thlalang nai bi tikah hin nai te nai bi ah ma nai dawh deuh maw hla pin nai bi ah nai dawh deuh? A bang te. Thlalang nai bi tikah khin thlalang nai bi tikah khin hla pin nai bi tikah maw nai dawh maw nai te nai bi ah dah nai dawh? Ha? Zei ah dah nai dawh? A hla ma nai dawh nai ah? Ha? Hmm? Hmaan kan thlak hna tikah zei kan ti kha zum sui tuk hlah aw. Laimi cu ti hram na duh hna cun hmanthlak hna law zum kha nai den sui law. A zei ko lai? A zum kha nai den sui law kan mui ti zei zoh ta ko. Hla nawn pi khin thla law background tu kha lang deuh sawm ah khan kan mawi sawn deuh. Thlalang hi lamhla Tampi kan i bih cun kan mawi ṭheh. Na naih deuhdeuh. Na naih deuhdeuh. Ani kha thlalang kha na le hmuh a ngei lo cu. A naih deuhdeuh, naih deuhdeuh. Kei le bang cu thlalang nai te bih ka huam ti lo. A ruang cu lam hlapi kai zoh ahcun tlangval bantuk a si. Lam hlapi ka zoh ahcun mu capo so biatak. Ka vun naih deuh, ka vun naih deuh ahcun ai ka paih nawn lo. Ka upat cang le ka tar kha thlalang nih khan ṭha Thlalang cu na le hmual ngei lo in a kan hrilhfiah tu si. Jesuh he nai tein kan i hawikom ahcun kan sual kha kan i hngal deuh deuh, kan bok deuh deuh, kan bok deuh deuh. Jesuh a hlapi kan i hawikom ahcun kan fel deuh deuh, kan fel deuh deuh, kanmah hi fellowship lakah fel cem ah kan i chia. Pathian he nai tein i hawikom law mi vialte lakah misual bik na si kha na hngal ko lai. Peter nih Jesuh kha vun hmuh tikah Bawipa si kha hngalh le Bawipa ka celh bak lo ti ti chungah ai paih Peter kha. Paul nih Jesuh he nai tein an um tikah Jesuh he an rak i hlat lio ah khan mi vialte lakah miding bik a si Paul kha. A thiam zong thiam bik, nawlbia zulhnak zongah soi awk um lo bak a si nain Jesuh he vun i ton hnu cun mi vialte lakah misual bik ka si ee tiah a ti. Pathian he kan i naih deuhdeuh ahcun fih a nung bik hi kanmah kan si ti kha kan i fiang. Keimah hi fihnung bik ka si ti kai fian a si cun soi awk pakhat hmanh um lo he. Nangmah zong soi ding pakhat hmanh um lo. Nang soi kan vun timh hna hlan ah khan keimah kha fih ka nun zia kha kai hngalh ti ka lung ka khuan i piahtana nan lakah ka chuahpi ti lo. Amen. Zeiruang dah nan lakah piahtana ka chuahpi ti lo ti cun nan lakah khan mi bon lo cem in kai hmu. Ho nih dah mi bon lo ka si kha a ka hngalhter ti amah Jesuh nih khan mi bon lo cem ka si kha a ka hngalhter tikah kan zoh hna tikah hin keimah nak ding deuh, keimah nak ding deuh lawng tiah mi ka chiah khawh hna tikah khin Bawipa nih thlarau minung na si tu a si deuh ee tiah ti. Paul nih tete khanmi cu kan der kan ti lio caan khi kan ṭhawn lio caan a si i kan ṭhawng kan ti lio caan khi kan der lio caan a si ee ti. Mi vialte nak nakin keimah hi misual turu, mi depde, ka pianthar hnu zongah hin zumh ka tlak bak lo, mi vialte lakah santlai lo cem ka si tiah nei hmuh lio caan khi thlarau lei in na rak puitlin deuh lio caan si. Kanmah fellowship ahcun keimah ka si bik ko ziang midang pawl cu maw tlak lo ti na vun hmuh i nang le nangmah nei ti cawisan lio kha thlarau lei na rak niam lio caan a si ti hi tlawmpal te ka zawn vun in hrawm kan duhmi hna si. Cucaah nawlbia chan ah hin nawlbia chan ah hin khamhnak a comi an rak um lai ma? Nawlbia chan ah khamhnak comi an um lai ma? An tam tuk. Zei thawng an khamhnak an co? Zumhnak thawng. Zeidah an rak zumh? Pathian an zumh. Pathian an zumh kan ti tikah Pathian a zei kha dah an zumh? A biakam kha an zumh. A biakam an zumh tikah an zumhnak kha zeidah lang? Tuahnak ah lang. An vun tuah tikah zeidah tette si an tuahnak kha? An zumhnak tette si. An vun zumh tikah Pathian nih a biakam kha zeidah a fehter? Sathi na fehter. Sathi na fehternak ah nawlbia lungtlap le nawlbia lungtlap te ka ti a lungtlap cungah cun an thek lo nain biakam kuang chungah zeidah um? Lungtlap le Aaron ṭhengṭhunh le thil um i hika cung i velngeihnak ṭhutden cung i sathi an thekmi kha na duh ahcun lungtlap cung an thek te na ti zongah khan a sualmi kha si lo. Cucaah Pathian biakam cungah khan zeidah an thek ṭhan? Sathi an thek tikah a sullam cu ka biakam ning tein nan ka zumh caah nan tlinh lomi vialte ai kha keimah nih ka fehter i tu tu hi ka inter tinak caah raithawinak kan tuahpiak i cuticun Israel mi vialte kha kum an rak liamnak a si ti hi vun hrawm kan duhmi hna a si. A fiang ma? Fiang ko rua te ka ruah hi. Mah cu vial cu tuzaan kan i hawikomhnak selaw thangzaan hi atu tiang kan chim atu tiang kan i hawikomhnak ka chimmi hi kanmah ta pakhat hmanh um lo. Kanmah kong si lo. Kanmah kong si ma? Si lo. Kanmah kong si lo nain biakam hlun kong kha ka. ka vun chim i drama si. Jesuh he kan vun tahchunh lengmang ahcun mah tiang zong khan khamhnak fian khawh kha si ko nain letuih ei ahcun kanmah kong si rih mei? Si lo. Thaizing le tu ah hin zeitindah biakam thar minung he khamh kan si timi kha nan vun theihthiam hrimhrim nan ti zong lunglawmhnak tampi ka ngei. A bia ngaih ding ah Bawipa na lam a hruaimi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Zanṭim i mu lo te Pathian bia nan ngeihmi hi a mak ngai. Hi ka fanu hi a phak ka te hin a vung mu deng hnik nain a vun ngeih ai panh chin lengmang i a mak ngai mi hi a luhka te kha cu a vung ba deuh nain Pathian bia vun ngai i ai ṭhang lengmang donghnak ahcun amah hi khi a phiatlat bik a mit au ṭha bik ah khan um cang. Nan zate cungah kan i lawm tuk, a sunglawi tuk. I hmuhsung ton har kan si. Kan i hmuh caan a tawi tuk tik le kan caan pek khawhmi le nan caan pek khawhmi kha tawi tuk tikah khan kan biachim zong khi ai nawn nawk dihmi khi lo le caan ah khan cun zei khom hmanh selaw Pathian nih khan a hngalh ko i siaherhnak tampi kan in ngeih hna. Sinain miphun ramdang a rianṭuanmi kan si tikah boruak zoh thiam khan kal a hau ve. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan nu nih a donghnak ah thla van cam seh cun kan caan kan dong ko lai. Cam hna usih. A kan daw biktu a lianngan kan biakmi kan Pathian na min thiang thangṭhat in um ko seh. Tuzaan caan tiang nunnak damnak lam a kan hruaitu hi kan Pathian na si caah na cungah kan i lawm tuk. Nangmah min thangṭhattu dingah na thisen in na kan tlanh na kan thim ca zongah kan i lawm. Fapa ngeihchun hmanh zuah loin a kan pe siangtu kan Pathian na si caah na cungah kan lung aa lawm tuk. Tuzaan zongah Bawipa kan cawnnak chungah na daihnak he na kan telpi tluang tein na kan dihter caah kan lung aa lawm tuk. Lawmhnak he Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Ṭha tuk hna usih, tomorrow night. See you.